Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin. Nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Sambungan kita pada pagi ini muka surat 378 di bawah topik kemaksiatan adalah tuntutan dorongan hawa nafsu. Ini masuk dalam kesabaran dalam menghadapi maksiat. Sebelum itu, sebaiknya kita mula daripada 377, perenggan yang paling bawah yang bertulis B. Perenggan yang paling bawah yang bertulis B, iaitu apa yang berkait dengan kemaksiatan. Sebelum ini, ketaatan, sabar dalam mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia masuk dalam perbahasan oleh pengarang, di mana pengarang kita ini, kalau kita cuba untuk kembalikan atau imbau kembali penerangan dia sebelum ini, iaitu situasi manusia ini dia berada dalam dua keadaan. Yang pertama, situasi yang mengembirakan. Mana kita bersabar, kita dituntut untuk bersabar dalam situasi gembira. Situasi gembira atau istilah dia ialah keadaan yang sejalan dengan nafsu. Situasi kita berada dalam situasi yang sejalan dengan nafsu kita. Kita berada dalam situasi sihat, berada dalam situasi wang yang banyak. Kita berada dalam situasi kemewahan yang melingkungi kita. Iaitu kita sebut dalam bersabar ketika kita berada dalam nikmat. Itu yang pertama. Yang kedua, kita berada dalam situasi yang tidak sejalan dengan nafsu kita. Situasi yang memerlukan mujahadah. Ini terbagi kepada 3 dia kata. Yang pertama, situasi yang mana kita berada dalam ikhtiar, dia panggil. Kita boleh pilih, dia panggil. Kita boleh memilih. Situasi itu situasi yang mencabar nafsu kita. Namun kita boleh memilih untuk mujahadah. Itulah disebut dengan 3 lah, dia panggil. Iaitu kita berada dalam situasi untuk taat kepada Allah. Di mana taat kepada Allah Ta'ala ini menyalahi nafsu, tapi kita boleh memilih kalau kita nak. Yang kedua, situasi berdepan dengan maksiat. Memang maksiat ini disukai oleh nafsu, kita ikhtiar lah, tidak disukai untuk mengelak dari maksiat. Untuk mengelak dari maksiat memang tidak disukai oleh nafsu, tapi kita boleh memilihnya dengan mujahadah kita. Dan selepas ini dia akan sebut pula dalam situasi yang menyalahi nafsu dan kita tidak ada ikhtiar untuk mengelaknya, cuma kita boleh ikhtiar dalam menanganinya. Kita tak boleh mengelak, tapi kita boleh memilih sikap sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Jadi sekarang ni kita baca dulu kesabaran ketika kita berdepan dengan maksiat. Kesabaran ketika kita berdepan dengan maksiat, kata dia, apa yang berkait dengan kemaksiatan. Sungguh hamba sangat memerlukan kesabaran dalam menghindarinya. Jadi kerana maksiat ini satu benda yang sejalan. Maksiat itu sejalan dengan nafsu. Tapi yang tidak sejalan dengan nafsu adalah untuk kita menghindari maksiat.
maka itu yang memerlukan kepada kesabaran. Kalau kita ingin tenggelam dalam maksiat, tidak perlu kesabaran. Tapi kalau kita ingin mengelak daripada maksiat, maka itu menuntut kesabaran. Allah telah menghimpunkan berbagai macam kemaksiatan dalam firman-Nya dan Dia melarang dari perbuatan keji, kemungkaran dan pemusuhan. Nah, ini sambungan kepada ayat yang kita baca sebelum ini, An-Nahl ayat 90. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, innallaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu agar berlaku adil, berbuat kebaikan dan juga memberi kepada kaum keluarga yang terdekat. Wa yanha 'anil fahsya, dan pada masa sama dia menegah kamu daripada melakukan perbuatan keji, wal munkar, kemungkaran, wal baghi, dan juga pemusuhan. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun, dia memberi peringatan kepada kamu, mudah-mudahan kamu mengambil peringatan. Jadi itulah Allah menghimpunkan kemaksiatan dalam 3, iaitu perbuatan keji, kemungkaran dan pemusuhan. Jadi ketiga-tiga ini memerlukan ketahanan, kesabaran untuk kita mengelak daripadanya. Nabi SAW bersabda, Al-muhajiru man hajara as-su'a wal mujahidu man jahada hawahu. Orang berhijrah ialah orang yang berhijrah meninggalkan kejahatan. Sedangkan mujahid adalah orang berjuang melawan hawa nafsunya. Orang berjihad, bermujahadah sebenarnya adalah yang berjihad melawan hawa nafsunya. Ini sebagaimana hadis yang direkodkan oleh Imam Ibn Majah dengan sanad dan jahid. Kemaksiatan adalah tuntutan dorongan hawa nafsu. Bentuk kesabaran yang paling berat adalah kesabaran menahan diri dari melakukan berbagai kemaksiatan yang telah menjadi hal yang lumrah kerana adat kebiasaan. Jadi bila kemaksiatan itu menjadi adat kebiasaan, maka lumrahlah bahasanya kesabaran paling berat sekali lah pada ketika itu. Bila dah panggil maksiat itu dah menjadi adat, menjadi lumrah. Karena sesungguhnya adat kebiasaan adalah tabiat yang kelima. Ya. Mana adat kebiasaan. Tabiat manusia ni apa dia? Tabiat manusia ni macam-macam lah kita panggil tabiat manusia ini. Ya. Dan salah satu tabiat ialah adat kebiasaan. Apa yang kita terbiasa, maka itu menjadi tabiat kita. Okay. Dan ada kalanya diungkapkan tabiat kelima bukan bermakna penyusunan 1, 2, 3, 4, 5. Dan tabiat kelima itu mungkin bermaksud salah satu tabiat dalam kehidupan manusia ini apabila iaitu sesuatu yang dia terbiasa menjadi tabiat. Dan mungkin juga bermaksud dipanggil yang kelima itu sebelum ni ada tabiat yang pertama, yang kedua, yang keempat. Itu perlu kita carilah apa ni maksud kalau Imam Al-Ghazali di sini. Jadi kesimpulannya ialah apabila sesuatu itu menjadi kebiasaan, maka dia menjadi tabiat. Dan sukarlah untuk kita mengubah tabiat, dan ini memerlukan kesabaran yang tinggi, memerlukan mujahadah yang sungguh-sungguh. Bila adat kebiasaan digabung dengan syahwat, maka dua tentera. Jadi bila adat kebiasaan pula digabung pula dengan syahwat pula, kebiasaan itu pula menyeronokkan, menggembirakan, disukai oleh nafsu pula, maka dia jadilah dia itu dua tentera syaitan yang akan saling mendukung menghadapi tentera-tentera Allah. Sehingga dorongan agama tidak berdaya mengalahkannya. Motivasi agama, Quran, hadis, tarhib tidak memberi, tidak mampu lagi. Kerana bergabung tiga tentera, tiga musuh Allah Ta'ala.
Yang pertama, adat kebiasaan. Yang kedua, syahwat. Yang ketiga, syaitan itu sendiri. Jika perbuatan itu termasuk hal yang mudah dilakukan, maka kesabaran untuk menahan diri darinya bertambah berat bagi jiwa. Entah lagi kalau mudah, benda yang simple mudah. Nanti dia akan cerita, bagi contoh dekat kita. Okay. Benda yang mudah untuk kita buat, iaitu lisan, lidah. Seperti bersabar menahan diri dari maksiat lidah berupa ghibah. Dia dah terbiasa mengumpat. Okay. Kemudian sonok pula mengumpat. Dan juga perbuatan mengumpat ni mudah dia panggil. Bercakap je. Kerana orang panggil seumpama lidah tidak bertulang dia panggil. Dusta, debat, memuji diri sendiri baik secara berselubung, baik secara berselindung ataupun terang-terangan. Berbagai bentuk gurauan yang menyakitkan hati orang lain, berbagai ungkapan yang dimaksudkan sebagai penghinaan, menyebutkan orang-orang yang sudah mati dengan menyakiti mereka. Yang makna menghina orang telah mati, dia tak boleh jawab apa-apa, dia dah meninggal. Kita cakap, jadi senang. Jadi mudah untuk kita buat kesalahan, dosa-dosa begitu. Dan melecehkan ilmu dan kedudukan mereka. Semua itu mudah. Yang kerana hal itu secara lahiriah, secara zahir merupakan ghibah. Sedangkan secara batiniah merupakan pujian terhadap diri sendiri. Itu yang ghibah ni, luaran tu nampak ghibah. Nampak tu ialah kita menceritakan keburukan orang lain. Okey, titik cakap itu. Tapi secara batiniah sebenarnya kita mengangkat diri sendiri, memuji diri sendiri. Secara batiniahnya begitu. Dalam hal ini, nafsu punya dua syahwat. Pertama, menolak orang lain. Jadi orang yang mengumpat. Orang yang mengumpat. Dan umpatan ini termasuk dalam perkara yang mudah. Yang mudah kita lakukan. Tapi terkandung di dalamnya itu dua syahwat. Yang pertama, menolak orang lain. Mengkritik orang lain. Menjatuhkan orang lain. Dan yang kedua ialah mengukuhkan diri sendiri. Itu ghibah. Sebab itu, dia panggil nafsu tersembunyi bagi orang yang suka melakukan umpatan ni ialah untuk mengangkat diri sendiri. Sebagai contohnya, kita sebut kawan kita sembang sama-sama kita lah tentang seorang yang lain. Kita kata, dia tu sampai tak nampak langsung pintu masjid. Kita sebut gitu. Zahirnya begitulah. Kita mengumpat tentang orang lain. Tapi batin yang tersembunyi sebenarnya kita nak sebut, kata kita ini nampak pintu masjid. Kita rajin datang ke masjid. Itu dia panggil nafsu yang tersembunyi. Dia panggil. Dengan perbuatan ini, menjadi sempurnalah kecenderungan rububiyah yang ada pada tabiatnya, pada tabiat manusia. Yang notabene, mana yang sekaligus bertentangan dengan ubudiyah yang diperintahkan Allah kepadanya. Kalau balik sebelum ni, dia dah sebut dah kecenderungan manusia ini untuk menjadi Tuhan. Okay? Sebab tu dia sombong. Sebab tu dia suka sebut kehebatan diri sendiri. Dia menghina orang lain. Kerana kecenderungan untuk menjadi Tuhan. Yang sudah tentu, kata dia, bertentangan dengan ubudiyah. Yang diperintahkan Allah. Allah perintah kepada kita. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Tidak mereka diperintahkan, melainkan supaya mereka menyembah Allah dengan mengikhlaskan agama untuk Allah. Jadi maknanya menyembah ubudiyah. Tapi manusia ini dia sikap dia macam Firaun. Okay? Mana nak jadi Tuhan. Dia nak menjadi Tuhan. Jadi sebab itu kita tak akan boleh menjadi Tuhan. Tapi Allah Ta'ala nak ialah kita hampir dengan Tuhan. Itu dia panggil taqarrub. Hampir dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Macam mana nak hampir dengan Allah? Maka kita kena berada situasi disayangi Allah.
yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam mana kita nak disayangi oleh Allah? Iaitu kita berpenampilan sebagai hamba ataupun disebut dengan ubudiyah. Kerana berhimpunnya dua syahwat ini dalam keadaan mudahnya lidah bergerak, lalu hal itu menjadi kebiasaan dalam berbagai perbicaraan, maka bersabar menahan diri darinya merupakan hal yang sulit. Ya. Dalam mengumpat itu, yang pertama sekali, mengumpat tu mudah nak buat. Yang kedua, terkandung dalam umpatan tu pula dipanggil dorongan nafsu. Maknanya sonok lah. Sonok kerana kita boleh mengangkat diri sendiri dan menjatuhkan orang lain. Dan mudah pula untuk dibuat. Maka kalau kita benar-benar ingin mencari keridaan Allah, kita perlu bersabar. Dan pada ketika itu sabar ini memang terbukti sangat sulit. Ya, kerana dia mudah. Kemaksiatan ini bisa menjadi dosa besar. Apa saja kemaksiatan? Walaupun kecil pada asalnya, dia boleh menjadi dosa besar jika hati sudah tidak menolak dan menganggap buruk. Manabila hati tidak lagi menganggap buruk, tidak menganggap buruk lagi. Kemaksiatan bisa menjadi dosa besar jika hati sudah tidak menolak dan tidak menganggap buruk lagi kerana terlalu sering diulang-ulang dan banyaknya orang yang menganggapnya sebagai hal yang lumrah. Biasalah zaman lah ni kita mengumpat sikit-sikit. Jadi apa saja dosa kata alim ulama kita? Dosa kecil sebagai contohnya. Dia hanya kecil apabila kita menganggap itu dosa. Tapi tak kala kita telah menganggap tak apa, kecil saja, dosa itu kecil saja, otomatik dia akan naik menjadi dosa besar. Iaitu dosa meremehkan dosa. Dosa kerana kita meremeh-remehkan maksiat. Misalnya ketika anda melihat seorang lelaki memakai sutra, lalu anda mengecamnya dengan keras. Padahal sepanjang hari lidah anda menodai kehormatan orang lain, tetapi anda tidak mengingkarinya sama sekali. Orang melakukan kesilapan, kita tegur dengan keras. Tapi kesilapan kita mengumpat, yang juga dosa besar, itu kita tidak pernah tegur. Siapa yang tidak bisa mengendalikan lidahnya dalam berbagai perbicaraan dan tidak bisa bersabar menahan diri dari kemaksiatan tersebut, maka ia harus melakukan uzlah. Ini penyelesaian. Jadi cara menyelesaikannya ialah kita beruzlah dan menyendiri. Sehingga tidak ada orang yang mengajaknya bicara. Jadi dalam uzlah itu kita tak boleh sembang dengan orang lain. Okay? Selamatlah kita ada berbicara. Kerana bersabar menghadapi kesendirian. Kerana bersabar, ketika kita bersendirian, untuk kita menghadirkan kesabaran itu lebih ringan, lebih mudah berbanding kesabaran untuk diam di tengah-tengah pergaulan. Kita bersama dengan orang lain, dan kita bersendirian. Satu situasi kita bersendirian, ini dalam proses kita nak jadi orang yang diam, orang yang tidak banyak bercakap. Kalau kita bersendirian, lagi senanglah, mudah. Sebab tak ada orang untuk kita nak bersembang. Berbeza dengan kalau kita bersama dengan orang lain. Dengan orang lain, memang lidah kita ni memang, orang kata apa, memang sukar lah untuk kita nak berhenti. Sebab orang lain bersembang, mesti kita nak jampuk. Jadi sebab itu perlu uzlah. Perlu beruzlah. Berat dan ringannya kesabaran dalam menahan diri dari berbagai bentuk kemaksiatan ini tergantung pada perbezaan dorongan kemaksiatan tersebut. Sejauh mana wujudnya dorongan itu. Maka itulah bergantungnya berat atau ringan kesabaran kita. Kalau dorongan kuat, kesabaran pun kena besarlah untuk menghadapinya. Sebab itu kita kena cari ruang-ruang supaya dorongan itu menjadi lemah. Jadi
mujahadah kita untuk bersabar pun jadi orang kata apa, tidak berat lah. Berat dan ringannya kesabaran dalam menahan diri yang dalam bermujahadah dari berbagai bentuk kemaksiatan itu tergantung pada perbezaan dorongan kemaksiatan tersebut, dorongan kepada maksiat tersebut. Hal yang lebih mudah dari gerakan lidah adalah gerakan lintasan dengan berbagai macam bisikan. Dia kata kalau lidah itu mudah, mana kita mudah melakukan maksiat dengan lidah, lebih mudah lagi kita buat maksiat dengan lintasan hati. Itu lagi mudah. Karena bisikan yang disebut lintasan hati ini mana bisikan hati. Karena bisikan jiwa akan tetap ada sekalipun dalam uzlah. Umpatan biasanya kalau kita bergaul. Kalau kita bersendirian, jarang berlaku umpatan sebab tak ada kawan untuk bersembang. Tapi bisikan hati ini, ketika kita bersendirian pun dia boleh hadir. Karena bisikan jiwa akan tetap ada sekalipun dalam uzlah, dalam bersendirian. Maka tidak mungkin boleh dihadapi dengan sabar kecuali dengan dominannya perhatian lain tentang agama dalam hati. Mana kita kena ubahlah. Ketika bersendirian ini, hati kita tak boleh kosong. Sebaliknya kita kena bawa agama tu dalam hati. Berfikirlah, dia panggil tafakur. Ketika berizlah mesti kita bertafakur. Memikirkan sesuatu tentang ad-din, tentang agama, tentang Allah, tentang Rasul, tentang akhirat, kiamat dan sebagainya. Jadi dengan dominannya perhatian lain tentang agama dan hati seperti orang yang hanya punya satu perhatian fokus. Mana kita ambil satu perhatian fokus saja. Jangan biarkan hati kita ini kosong, bercabang. Jika fikiran tidak dipergunakan untuk memikirkan satu hal tertentu, maka bisikan tidak akan pernah terputus. Jadi bila kita berniat untuk beruzlah, sama ada di masjid sebagai contohnya, beriktikaf di situ, mesti ada sesuatu yang kita fokuskan dengan hati kita. Barulah dia panggil bisikan-bisikan jahat itu tidak hadir. Contohnya kita tadabbur Quran, tadabbur hadis. Mungkin kita pakat kawan-kawan minta ustaz untuk sampaikan kuliah. Nah itu baru uzlah itu menjadi betul. Kemudian yang kedua, apa yang serangan yang tidak berkait dengan ikhtiarnya, ini dah selesai dah. Jadi selesai dah satu fasal, iaitu kesabaran dalam bahagian yang pertama. Dia panggil, selesai bahagian pertama, kesabaran ketika kita berada dalam situasi yang menyalahi nafsu. Tapi masih lagi berada dalam ikhtiar. Dalam dipanggil apa? Dalam kemampuan kita untuk melakukannya. Dan selepas ini, dia akan cerita kepada kita kesabaran kita dalam situasi yang kita tidak ada kemampuan untuk memilih. Itu yang dia akan ceritakan selepas ini. Situasi kita berada dalam situasi yang kita tidak ada kemampuan untuk memilih. Bagaimana kita nak bersabar pada ketika itu. Wallahu a'lam bishawab. Kita sambung lagi insya-Allah dalam bacaan kita akan datang. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Jumpa lagi insya-Allah.